ini nih hasilnya. Di make upin oleh Kak Rudi. Halo Kak Rudi. Salam kenal ya dari Selfie. Buat Kak Rudi sukses terus. Make upnya hari ini cantik. खो ना दूं मैं पाके तुमको आए यकीना खुद पे हमको जैसे नदी को किनारा मिला मैंने जो चाहा मुझको वो ही मिला क्या दिल में तेरे मेरी जगह है या फिर ये जो है वो बेवजह है जाना हो सके तो तुम जरा कहना मुझ में दिखी थी क्या कमी अगर हो सके तो तुम जरा कहना मुझ में दिखी थी क्या कमी आने न दूंगा मैं तेरी आंखों में एक कतरा भी नमी जाने की कोशिश लाख करोगे मेरी नजर में हमेशा रहोगे जाना ना दिल से दूर जाना ना दिल से जाना ना दिल से दूर जाना ना दिल से
banget ya kan. Capek ya Bu Dita ya. Susah ya cari uang ya. Susah ya cari uang ya. Gila kapan ya gue nggak uang banyak tapi nggak kerja. हमने तो की थी बस वफा, फिर क्यों नसीबा हुआ तू खफा। ये ना था मुझको पता, तुझसे होना पड़ेगा जुदा। ख्वाहिश अधूरी, ख्वाब अधूरे, रूह से फिर भी साथ है तेरे। जाना ना दिल से दूर, जाना ना दिल से दूर। Dek. Ya. Tuh, masih fresh banget ya jam segini. Kakaknya udah pada 12 jam Iya. Mana muka aku? Rumahnya di Cilengsi. Nadila rumahnya di mana, Del? Di ujung pohon. Ini doang yang masih fresh. Egan lelah banget. Tuh, pas Rumah di juga. Bekasi. Makanya rumah Kiang Sana. Ya Allah. Kiang Sana tuh daerah mana tuh di peta? Ya Allah, capek banget ya kan. Capek ya Bu Dita ya. Gila. Alhamdulillah akhirnya setelah sekian lama berbulan-bulan baru syuting lagi bersama Trident, bikin konten maksud aku. Dan sekali bikin 12 jam guys. Mana Kak Dita? Ambil martabak. Dia datang. Tunggu Kak Dita dulu. Nggak upload kalau enggak. Teng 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 teng. Lama ya. Lama ya. Lama ya.